Nongmong silsilako nikemung an·sengjokma? Angaba angni college napmitingni somaikosa gisik ra·ataijok ripengrang. Da·o gita dake Christmas-ni somaio angni girlfriend-ko angaba nikemung aganpachim Christmas-ni attamo wal 12 bajio nang·ko grongna man·genma ine aganachim. Uno maiko agangen ripengrang, biaba agana daka ka·dingsmita dake man·aigen. Da·al wal 12 baji gabone darangba dongjawa. Na·a re·babone ine angko agana. Ini ja·mane maiko agana. Wal 12 bajio anga iangode do·ga gimikkon chipe donsoa. Dongsoan dongsojajok. Ia me·chikara angmingan tusismaeba. Hei! Maikisana dake mande jilmao dake dake tusiarangko aganenga. Ai tusi beben ripeng. Na·de angni mikchakgipako mikchaskaema. Somot ia me·chikde anti changprakde angming tuaia. Ayo na brother, inon dakpre chonchona bi·sarang donga, ka·sapae ia tusia tusia ingiparangkode aganabeda mai dakgipa, maiba example-ko an·ching da·alo mesokanggen. Na bebe ra·jama, an·ching apsan college napaba. History class-ode apsan apsan chinga tusiaia ara timang. Biasa rongja bini ripeng gimikan angming tusibaeba. Oh.